Yung pagkamalan tayo amin, Apo. Kada isi sa'yo. At naga na dyan katkatay. Reggie Apo. Reggie. Manong taon na? 41. Ano anak na siyam. Yes, kus lamo dahil itatang ko dahil tan nagaputi-butang nan sa tibiyag ta sa nga pulo kami kaimunan nga natay ta. Marigatan nga mangpakan. Gatunada ako matigagat na. Uray na bit nga na hospital. Nagtrabaho lang ta. Uri at dali na kanya nga rodan na pa nila iraman tayo nga ikararagan dati kabaranggayan tayo mulaang may schedule nga ipapunpon. Kumunot tawon na ko na to 41 gusto. 41 ko mati papatay ko ang damot ten 7 tawon nga bonus ko matan niya. Pampanunod kas lamon dai di amang ko nga ras diay nga dai tay 54 na idi. 54 na idi pumusay sa nga pulo. Namnukit kita man dai di amang ko ta dimaktel kami nga hospital talo. Dai tawon na idi kanukit kita ag idi ubing kas na naglakay. Kasla awan mapilin nga haan nga kalyo dito'y amuyo ti kalyo. In English, kalyo. Hanga dyan di amang kuman nagtanggan da dito'y dakulap ka daram-ram. Nangrunatahan uneng agsinsinilas. Saka-saka tartago nga ti ayan na. Ibang panunuto kini apay nga nga nagsapang pimusay overban siguro mo. Kasi pa mo ta nakuha nga ni talaga na kastoy nga daytay agtod tudo oray rabiin mo kanto ang napalubusan nga into no bigat ka adda ganun nga agtap-tap nga hampay nga naarado no hampay nga nasuyod ka nakadya ta suyod nga ron ti kami ni awam mo ti kuliglig awam pay mo ila linti nga silaw idi ganun kita gitawon na idi nga 54 na bimusay kas na naglakay amin dagito kuan na kas lakin agu na uban pay ngagkalbo idi ni maji. Sabagay, apang nutang mata sa nga pulo nga pakanan na. Maglabang panunutat ka ni Reggie, niya pirmusay ka. Asa mo ta siyam. Bagada ka nung aginan na kasi pre, si kamang muti, ama nga baybay ang ta siya mga anak mo. Kapilitan, ore, dari rin na ama nga, inka agtrabaho ka, di jagarod dari, jagarod makita nga, concern mo nga ti pamilya niya. Kasi kung naswerte tayo pa ilan na dumat, nakit kita, isa na ito eh. Kaya labang panunutan tayo kasi na ito ibanghelyo. Kung nakini amang ko nga iyang angaw, kaday di amang ko, siguro, dinaras na tinatayon, at nabannog mo na talauna yan. Insardan na tinagaan kasi, tinatay mo na hambot na tayo na dayong ako, dahil yung bagbaga na kakabsa. Uwan, nagduma ka, datayo nang runa ka natin Ilocano. No nagagat nga talaga di jaylo ka adamot adagi tay sarup na tanga daduma. Noon adamot adagi tay kaslakal kalainan nala no talaga nga nagagat di Ilocano dayto po mga panahon tayo nga agtudo-tudo tay kamakam mo dayta dano ay ako awan ang danga ibatan naging gana nga uray sumipnat kada rabiin na talaga nga haan nga ibatan. Kuno daduma bumigay mo di bagi. Kuno daduma ka dapat tay napadasan niyo tay trabaho ka. Ada tay nadaog obra ang kasla hamo pay napuutan no anya diya inog obram. Di bannog mo hanlaeng ati bannog ke bagi. Ngaduma no bannog ti bagi ngaduma di bannog ti panuno ngaduma ka dapay no siya ngaduma ti mabannog agra-drive ka nga pa di mo pay amo di papanang tuno ka dapay nalabsak gayong dati nga ilim kung di panunot mo kan dati talaga exhausted lakta na talaga. Kano ko dahil kagagat tayo, dahil kaado ti kayat tayo nga aramida. Dahil kaado ti kayat tayo nga ilipas ng runa no kasto nga kabisi ti lobong. Talaga nga mabannog tayo, talaga nga ado dahil paka-reribukan tayo. Nagmayat ko mamo dahil imbaga ni Apo Jesus. Anya ti ko na, da kayo nga nabanbanog, kin marigrigatan, umay kayo kanya, nalag-an ti sangol, nga ipabaklay ko kada kayo. Nalag-an ti sangol na imakin na pakumbaba ako na na ibagbaga na nga kada tayo gapo ta iso ti kunatay kasla ko na may jay namulanglangan ti kalman jay kasla ko manod da tayo da kayo nga agtaraken
nasakit ginakam mo, ngahaan nga mga timay sang aldaw, adi tarakan mo, di man? Uray aso man, nangruna kada kami, nunwang mo kuma, tamakitang kun, among kada kami, nunakulayong ko na, da baka nunwang mo, kaslada ka la uyawan. Mabaling nga paglumang ang tikap ko, kunada jay, dati nga, naunag ti kulayong ti bakam, sadot ti pa nagkita mi kanyami dyan. Nung nakakulkulayong ko namin nga rin, mabalin mo nga bigbitan jay, sikat ti baka na ta, kulit titinan ta. Ang nga mga gaya na nga sa uwan, sadot, dahil nga tarakan. Nga nga mabaling kanyami, kala nasakit tinakam mo nga, haan nga mga tarakan mo. Kano kas jay ti rin na tayo, datay nga tartarakan. Lukas jay tiri na tayo nga datay nga mga ayat di tarakan tayo. Da kayo nga naganak tatangon no nanan. No haam mo nga kabaulan nga kitaan di anak mo nga agbisin. Da talaga nga dagiti kas ano talaga di ayan mi idi. Apan makiarado day di amang nalagit ko di patupat day na mulanglangan nagdadakkel kas latakkas jay ti patupat mi idi duwalaeng kamo maibos. Sa katakyan na talaga. Kasi di amang piman, di patupat, no daytay ko napan nakiarado, di duwa nga ko na, kanan nalaan di kagudlotin, may sa ikabil nanto di antiling-kaling kati kalubong na. Agtataray kam to mga tumarayo to, nga buto-buto nga, awan sa pinna nga, kasla daytay maduulan nga bilit ko mga kasi, ilaglagi pag dayo nga haan na maiturod nga mangan, uri di na maiturod nga makita ng agsubsubo kada kami nga di apo na ka haan nga mga kas di ayat nga tinaganak nga daytay uray merienda pa mukanan ta at dala maipakan mo kala nga ko mag-imagine ta sa nga pulo dadakkel mo kada gaya kakabsat di idin nang makita mo di rigat na kas di kada ito ibagbaga mo ni Apo Isus kada tayo na isuna ti ama tayo kano sika hamo maiturod nga kitaan nga mangang kakahaan nga mangan dayjay anak mo wenno apo nakarakaro pa niya Apo Diyos. Tapta ko na tayo nagkakararag tayo Apo naynayong ka diti tudon tapno maka trabaho kami tapno adda pagbihag dayjay ti kararag tayo ke adun ti madanagan adu dagiti agapura ti bunubunan ke isu ti ko nakalama agkararag tayo kan natay baybayan. Haan na tayo maiturod nga kitaan niya Apo Diyos nga matay tibisin gapulaan ta haan na tayo nga bendisyon nga no antay maiturod garod nga kitaan di anak tayo no di tarakan tayo nga agbisin how mas morte ni Apo Diyos basta agkamang agtalit tayo pingkuana tapta pa nagtatrabaho pa nagsasakit pa nagpapatay nga anak di ayan mer damon talo nagsasaro kay pon talo no, diyan mo ba mo di barangay mo nung narugyan di matay, ag sa sarunog. So ag high blood mo la dagiti mamunsyon, matay da mo la nga ta, gasam pay mata, magipon-punsyon ka nga diretso nga kuy-kuyat si kamo la sumaruno. Pwede rabi na pangkam ng misa kadagiti uncle mi nga duwa nga natay. Kalkalpas pa la misa nga ibagbagada, natay man ni Apo ko, kada man ing bagada. Iso nga sagdudwa diyan mo pa wala ka dati ka panag sasakit panag ado nga panubok ti biyang nang ti panunutan tayo haan na tayo nga maiturad ni Apo Diyos nga kitaon nga agrigat tayo siguro nukas lako na tayo na lako matigyo manukan kahantay nga sumalinong kinkwana haan tayo nga mapanagkamang iti salinong na di talaga akakaasi tayo, maiwawa tayo. Nung kadagito nga gundaway, kadagito nga panawon ti biyak, na pinpintas nga numan pay no kastoy nga kaado, kabisi, karigat ti biyak tayo, kaado ti pakarikutan tayo, agtalit tayo lat tatahan na tayo nga kabaalam na panawan ti Apo. Hana tayo mabalin nga buy-buyaon nga agrigat nga anak na. Isungar dahil ko na da kayo anabanbanog. Adagundaway nga mabanog ang diri na. Adagundaway nga marigata na. Adarete gundaway nga kasla ag surrender di jay puso tayo nga kasla awanana. Dahil dati the best nga gundaway nga agkamang kinkwana. Dahil dati kamayatan nga gundaway nga agparintumang agkidang nga agkararag umararaw. Kala ko marite aramigan tayo. Dati dito agyaman tayo. Paraburan na tayo latan ni Apo Diyos. Agpakumbaba tayo, agpakaasi tayo kinkwana, nasapay ko matatarabayin na tayo lata, di na tayo baybayan.
Kaday ti puso ti Diyos tayo, hanatay pulos nga maiturod a panawan. Kano dahito ti kalidad tayo, dahito ti attitude tayo, agkamkamang, agnanayong tingkwana, awan duwa-duwahan na tayo nga baybay. At dalat ta grasya na. Laglagipon tayo, haan nga maawanan ti grasya ni Apo Diyos nga ititid na tayo. Haan nga maawanan ti bendisyon nga ipapain na tayo na duma-duma. No duma no bigbigom laeng ni Apo Diyos ka uray dagiti hantay pay dawaten ka ipaay na pay. Uray dagiti hantay namnamaen ka ipaay na pay. Aduman ti pakasubukan, aduman ti pakarigatan, nang bigbigan tayo, dakdakpil nga amang ti grasya na.